There niphai throksi arni kedamtang 2023 aningkan West Karbi Anglong District pen Higher Secondary School Leaving Certificate HSSLC asatlang along so-arlo atum aphan 60 lapen sopinso atum aphan 75 pen athak kachepalongdun thek atum aphan Pragyan Bharati Scooty Scheme 2024 avarsai pen Kopili College along akejoi pen scooty keron pon. Bangso ajaimek along jasemet pet pen scooty kepajir pon lake District Coordinator Johan Timung ahin pensi deng ponlo. Kadokave West Karbi Anglong angkang along sopinso so-arlo pangrumpet pen bang 140 atum ale chepalongdunlo. Bang 140 angbong pen bang 120 atum ke so-arlo atumlo. Lapen bang 20 abang ke sopinso atumsi chepalongdunlo. Pini ladak Kopili College along HS second year final nong satlang kepass charli bangphu bangphi atum aphan Assam Gov ahin pen anong pi ateng pen pini ladak West Karbi Anglong apharman abangke pu alangli Timung sangho kepatirpi pen ajoine dak Kopili College alongsi nelitum ahin pen ron pon pangchenglo. Lasi laso aphuthak abangke jasemet pet State Government lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu atum aphan kehai atum aphansi nelitum pen kurvangthu pijir. Lasonsi Kopili College athengno along adap porphai 11 malom pen pangcheng ponsi scooty akejoi pen keron asai deng ponlo. Bangso ajaimek along Irrigation Board Chairman lapen Kopili College Governing Body a Chairman Dhonsing Dera, Kopili Junior College a Principal Sukrosing Ramsiari, Bamonpo College Jengkha Principal Jiten Sing Rongpi atum aluhi aman pen chetongdunsi mei ardi pidunlo. Karbi Anglong kadokave la West Karbi Anglong total ke bang 140. Amat pini ladak abangke la non apangchengsi abangke la arloso osomar atum aphan bang 120 lo, lapen la ahin abang pinso osomar atum aphan abangke nangle-ik la, la non nanglelo te pi-ik. La bangso scooty ladak keron-ik longpop lapen sungsepin pen student atum chepon long abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ilitum ning chingdukni, athe alangli kecheng pen nangcherapdun-ik lo, lapen pini la keron-ik longlok ta alangli ajoine-ik lo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.